Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт бӕрӕг кӕны социалон объекты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Фыццаг федта Дзӕуджыхъӕуы 65-ӕм рӕвдауӕндоны уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Арӕзтадон куыстытӕ дзы райдыдтой июлы. Ӕртӕ азы онг сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Ӕртӕ къордӕн хицӕн хъазӕнуӕттӕ. Ис дзы хӕринаггӕнӕн ӕмӕ медицинон блоктӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Рӕвдауӕндоны кӕрты ма сарӕзтой хъазӕн фӕз дӕр. Дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Сӕвӕрдтой йыл сӕрмагонд ӕдас уӕлцъар. Премьер бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты дӕр. Ныртӕккӕ дзы ис 30 сабийы, ӕртӕ мӕйӕ цыппар азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сабитӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зазбӕласы цур акафыдысты ӕмӕ азардысты. Тускъаты Таймураз сывӕллӕттӕн ног аз арфӕтӕ ракодта ӕмӕ сын радта лӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма хицауады сӕрдар федта спортивон хъӕбысхӕсты тренировкӕтӕгӕнӕн центр. Объект аразынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ райдыдтой сентябры. Дарддӕр ма Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кӕндзӕн Кировы районы арӕзтадон объекттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ равдыстыты. Объектӕн уже йӕ фылдӕр рдӕг уже скодтам, иу 50-60% уже сарӕзтам. Дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй тагъддӕр фӕуӕм нӕ куыст. Ныртӕккӕ кӕнӕм бетоны куыстытӕ, ис дзы мӕнӕ фсӕйнагӕй корпус, уый дӕр, уый дӕр кӕнӕм. Сэндвич панельтӕ, панельтӕ йӕ фӕрстӕ кӕндзыстӕм, стӕй уӕлейӕ дӕр йӕ крышӕ чи, уый дӕр, уый дӕр фӕуд кӕнӕм.